Mv deix nor zoux haaix nyungc ndo aqv deix aqv? La'kuotv nqaeqv ndie. Mv deix? Mv deix naaiv. Normh hlo siqv cuotv biei nyei. Hlo hlo nyei. Cái này bán thế nào đấy? 1 cân 30.000 à? Deix se la'haux oc, muoz-doic. 1 ki-lô-gam 30.000. Yietc ndorn lengh deix maiv gan nyangc. Yietc ndorn bienx. Bé thế 20.000 1 cân à? Deix se yietc ndorn. Lamh deix yietc ndorn maiv gan nyangc 1 ki-lô-gam. Cô à, cái này bán nào đấy? 20.000 1 cân à? 20.000 yietc jaan, 1 ki-lô-gam naaiv. Mv deix se wuov mbuo nyei lipc zeiv, yie mbiouh maaih wuov la'bieiv. Mbuo dorh mv deix daaih buov daaih nongc cuotv liuz ninh maaih tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Bun hnoi yie maaih clip yie gorngv wuov norm hieh la'nzioux. Naaiv ninh nyei biouv hnoi deix oc. Hieh la'nzioux biouv. Hnoi buatc mbuo zuqc muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv liuz baaix siec, yie mbuo i dauh aengx daaih ndau hei. Norm hei naaiv ninh mbuo maaih ga'naaiv camv maaic nyei. Daaih yie ziux daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zuqc caux yie mbuo mangc gaax oc, mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc maaic. Gorngv zuqc naaiv norm hei naaiv se haaix nyungc zungv buatc maaih nyei. Nor mbuo buatc naaiv se ninh mbuo se maaic biouv, maaic wuov deix se jaax-miuc nyei zunh nyei, daaih mangc gaax. Deix se ga'zeiv nyei zunh. Ô, meih haih maaic ga'naaiv nyei aqv? Haih nyei aqv. Mbuo deix hei nzueic gorngv oc. Aa deix bun meih bieqc wuov TV oc. Aa deix kuaaiv TV deix se buatc aqv oc. Maaic laengc maatc bun yie maah. Maaic laengc maatc buatc youz maah. Mangc gaax, mangc gaax, oix nongc hnangv laengz. Ih ndorm kuaaiv mbuox nyei aqv. Naaiv mbuo mingh saau dangh orqc. Naaiv mienh muoz ndau wuov norm dorngx, ndau ninh mbuo maaic đương quy camv daic aqv. Naaiv yie ziex ndau. Naaiv mienh camv haic. Yie qiex mv huaav huaav mingh ziux zengv qiex. Ndau buov dorngx se ndie. Ndau maaih, yie mangc gaax. Thế là đúng là nó theo cục bộ thôi chứ không phải rơi một loạt. Deix la'haux. Cái này bán thế nào đấy? 1 cân 30.000 à? Deix se la'haux oc, muoz-doic. 1 ki-lô-gam 30.000. Yietc ndorn lengh deix maiv gan nyangc. Yietc ndorm bietc. Mv deix se đương quy. Đương quy naaiv mv deix naaiv faix hnangv. Mbaeqc tv. Mbaeqc tv, 20.000 một cân à? Deix se yietc ndorn. Lamh deix yietc ndorn, America nyaanh 1 kilogram. Bé lắm không lấy. Cuotv daaih yie mangc gaax. Yie mangc dangh mv deix gaax. Mv norm se wuov haaix thủ ô. Haaix dauh mienh muoz maaih bi baeqc nziouv se mbuo se dorh naaiv daaih nongc. Cô à, cái này bán nào đấy? 20.000 một cân à? 20.000 yietc jaan, 1 kilogram naaiv. Mv deix se wuov mbuo nyei lipc zeiv, yie mbiouh maaih wuov la'bieiv. Mbuo dorh mv deix daaih buov daaih nongc cuotv liuz ninh maaih tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Bun hnoi yie maaih clip yie gorngv wuov norm hieh la'nzioux. Naaiv ninh nyei biouv hnoi deix oc. Hieh la'nzioux biouv. 1 kilogram, yietc ndorn, 1 đô la. Mv deix naaiv, wuov naaiv zoqc haic, mbuo zoux daaih maiv duqv. Còn nhiều không? Không có à? Có ít thôi à? Cái này ít quá nhỉ? Zoqc haic. Daaih maaih deix, mv deix se, mv deix ziou naaiv mv benx orqc. Faix faix, faix haic mv deix. Zoux mv gaengh benx ndie. Faix haic. Faix haic mv nongc aqv. Daaih mbuo maaic gamh cie haic. Yie kaax, mv deix se hieh faam cietv naaiv. Cái này bán thế nào đấy bà? Bao nhiêu cơ? Siang buoc à? Siang buoc. 700.000. 700.000 se horpc zuqc naaic mbuo naaic 30 ndorn wuov nyungc, 30 lengh ndorn America. Mv deix naaiv 30 đô la. Mv deix. Yie mangc gaax nor. Đương quy bé lắm. Nhà chồng à? Mua chồng ra, 2.000 cân mà. À, của nhà chị à? Bao nhiêu? 2.000 thôi. À, thế à? 2.000. Họ mua vừa, mua 2.000. Naaiv yie dorh zeiv mbuo mingh saau mangc dangh. Norm hei naaiv ninh maaih camv nyungc nyei. Zungv ndo wuov, naaiv đương quy naaiv zuov daaih yie aengx naaic kangv daaih jaa naaiv. Faix gorx orqc. Faix à? Cô à, cái này bao nhiêu đấy? Chị à? Chị ơi, chị gái ơi, cái này bao nhiêu đấy? 20.000 à? 20.000. 1 kính 20.000. 1 kilogram aav lamh deix yietc ndorn, America nyaanh mv deix naaiv faix, ba'laqc faix zungv mingh. Mbuo mienh muoz mbuo zuqc nongc zoux ndie nor meih mbuo gauh hlo deix. Sau nzengc hei gunv mv maaih deix hlo. Ov, deix naaiv. Mv deix se aengx ndie-zunc. Domh ndie zunc. Mv deix nor zoux haaix nyungc ndau wuov deix aqv? La'kuotv nqaeqv ndie. Mv deix? Mv deix naaiv. Normh hlo siqv cuotv biei nyei. Hlo hlo nyei. Normh nyaah nyei. Maiv nyaah. Naaiv buatc hnoi deix mangc mv buatc oc, mangc mv hiuv oc. Gorngv taux maaih zeiv normh nor hiuv duqv oc. Hnangv nor deix wuov, deix domh ndie zunc oc. Mv deix se nongc daaih zoux haaix nyungc? Ga'sie fiex oc. Naaiv oc. O, deix lai. Deix ga'daaih hei oc. O, zuov daaih yie mangc gaax norm aqv. Norm ziemx diuv nor yaac oc. Mv deix naaiv se nzungh horc hlo nyei oc. Nzungh hlo gunv se maiv gaengh taux ziangh hoc. Cou nzueic oc. Aengx bung se ninh mbuo maaic wuov lui-houx. Maaih meih nyei houc siou nyei mbuo. Bung se lui-houx camv. Mv deix se sen kung aqv oc. Yietc ziangh mbu'ziex deix aqv? 500.000. 100.000 yietc ziangh oc. Mv deix se yiem haaix lauh zuangx daaih mv deix aqv? Bun i jaan nyei kaav. Mv deix fu'jueiv hnyangx yiem huaav wuov jiex, i dix wuov jiex, ganh nie ninh mbuo zuangx camv daaih. Mv deix se sen kung. Sen kung. Xương khớp, kinh nguyệt không đều, chị em phụ nữ. Nói chung là bệnh phụ nữ. Cái này mình có thể mình ngâm rượu này, hoặc là mình đun sắc uống. Yietc jaan 100.000. Yietc jaan, 1 kilogram, aav lamh deix 5 dollar. Mbuo ndau ninh mbuo zuangx maiv nangc zuangx. Loại này thì lại 1 cân bao nhiêu bà? 20.000 1 cân à? À, 1 đô la, 1 kilogram. Cốt phải naaiv buoqv naaiv maiv gaengh hlo. Dongh yie zuiz bun mbuo mienh muoz se hlo. Fai haic. M'deix hlo deix oc. Norm bangv. Ndau ninh mbuo aengx maaic, gorngv zuqc haaix nyungc zungv maaih nyei. Ndau maaic nzuqc. Yie mangc dangh kang diex. Cái này làm gì đấy anh? Bổ máu à? Bổ máu to thế. Một khúc này là bao nhiêu? 20.000 một khúc. Cái này có nhiều không anh? Hả? Ít hả? Lấy phải gom dần chứ ai mà đi hái một lúc thì. To lắm. Đi về đi, về đi. Hlo haic. A'ciangv deix se ganh nziaamv hei. Yietc cian, wuov a'ciangv yietc nqaanx 1 ndorn. Gaapv aqv. Wuov, maaiz ganh se maaiz maah. Duqv, mbuo naaiv hnangv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz.